mõtlesin, et panen tänase õhtu siis enam-vähem käest, et äkki mõned tõmbame selle steadikaga ka, aga suurem osa tõmbame käest. Mõngid sellest veits teistsugust asja äkki prooviks. Peab asja sisse elama jälle. Siim mees! Jüra, Siim, mine ära! See on mu leemik. Vend vaata, aga punastama, ma olen kaameres all. Svamm. Mis teed sa svammiga? Selle svammiga või? Jah. Kurve, et siis karvasid pesed. Siis see ei tuga. Kui pääsi järevaks mitte. Tartu külje ajal ja siis sealt lähme mingi rahvaga edasi. Teeme mingid jutid.